Wacu, nekk ad wen-d-iniɣ anṣuf yis-wen. Slama-nwen ar dagi wass-agi. Nefṛeḥ mačči d kra, xaṭer déjà d timlilit, seg wasmi akka ḥebsen akk ixxamen, kemmlen-aɣ, neffeɣ-d i wakken ad nexdem timlilit dagi. Lferḥ i yugar wagi kan, siki inebgi-nneɣ yusa-d si yebɛed, yusa-d si Marikan. Donc, je me présente, nekkini Jeǧǧiga, Jeǧǧiga Issaad. Je suis membre actif, bah, du réseau citoyen de la CBF. Je m'occupe de la plateforme européenne Amazigh Université, d yiwet tɣerɣert akka anda d-nxeddem isaragen akked imusnawen-nneɣ. Ɛli d yiwen seg-sen. Voilà, yexdem-aneɣ-d asarag ɣef tmedyazt, ɣef isefra, labeɛda wigad n lɣerba. Uqbel ad nebdu akkagi yid-s ayen i ɣ-d-yewwi ass-agi, tarzeft i ɣ-d-yewwi ass-agi, i wakken ad ɣ-d-yawi tamedyazt-ines n lɣerba neɣ n yinig. Ɛli Ɛekkac, ad s-nini azul fell-ak, anṣuf yis-k, nefṛeḥ aṭas imi telliḍ gar-aneɣ. Netta d aḥesnaw, taddart Iḥesnawen, d acu kan, ssawlen-as-d, am akken i t-id-qqareɣ yal tikkelt, ssawlen-as-d iɛessasen n Marikan, iruḥ ar Marikan, dinna i yezdeɣ tura acḥal aya. Zik di tmurt yella d aneɣmas, un journaliste, ixeddem aṭas di ṛṛadyu tis snat, ṛṛadyu n teqbaylit. Yella daɣen d ccix di l'université, yesɣaray wigad i d-yeffɣen d les journalistes. Di Marikan ikemmel kan, yesɣaray daɣen ula dinna, dans Washington, hein, c'est l'université de Washington. D acu kan, tezdeɣ-it tmedyazt Ɛli, donc ass-agi yessufeɣ-d quatre CD, akked yiwet n tektabt anda i llan yisefra-is, ama s trumit, ama s teqbaylit, aux éditions Ɛeccab. Sṭuqquteɣ ara awal fell-awen. Ɛli, azul fell-ak, ad ɣ-d-tiniḍ keččini sin imeslayen. Tanemmirt aṭas a Jeǧǧiga, tanemmirt aṭas imi d-tusam ar dagi, aql-i ferḥeɣ. Xas ulamma nruḥ ar tmurt, waqila d tamurt-agi i ɣ-d-iruḥen ɣur-neɣ, mi akka d-tusam, akk am akken d tamurt i d-yusan. Sinaɣ tanemmirt i Mass Ḥmed Meǧbar, Jeǧǧiga, yakk d wigad i d-yusan, gma-tneɣ Meqqran Ɛedlani. Wigad akk i d-yusan ar dagi, ad tella gar-aneɣ seg daɣen tnaẓurt tameqqrant Nura At Brahem, nniɣ tanemmirt imi d-tusiḍ. Wigad akk i d-yusan, nniɣ tanemmirt-nwen. S yis-wen i nella dagi, limer ur d-tusim ara tili ulac-iyi dagi. Ihi, winna aql-i ferḥeɣ aṭas, am akka wen-d-nniɣ, nekk ass-agi am akken ar tmurt-agi i ruḥeɣ, ad ṣedmeɣ ul-iw, ass-nni aql-i di tmurt imi d-tusam. Tanemmirt s waṭas. Tanemmirt-ik a Ɛli. Donc, akkagi, ad wen-d-iniɣ kan amek ad tili temlilit-agi, d Ɛli ad d-yawin isefra-is, donc c'est un récital poétique, ad t-neǧǧ netta akked Meqqran Ɛedlani, netta d yiwen n umusnaw di lviolon-agi kan, yettwassen aṭas. Tanemmirt-ik ula d kečč imi telliḍ yid-neɣ a Meqqran. Akkagi waḥed n ssaɛa ad nsel i yisefra n Ɛli Ɛekkac, d tamedyazt, s la musique n Meqqran Ɛedlani. Mi yekfa Ɛli, donc nezmer akkagi ad neqqim, nesɛa isteqsiyen, win yebɣan akkagi ad imeslay akked Ɛli, ad t-id-isteqsi. Awufan ad neqqim akkagi deg wawal ɣef tmedyazt. Mi aql-aɣ gar-aneɣ i wakken ad nesɛeddi taswiɛt igerrzen avec la poésie n Ɛli Ɛekkac. Tanemmirt, ya Ṛebbi, ad awen-d isefra, ur tɛeggum ara, mi teɛyam ad neḥbes akka. Ya nawi kra isefra ɣef wayen akk i nettidir, ama d lɣerba, ayen akk i neẓra. Asefru-agi amezwaru, Tamurt. Tamurt si zik i tt-neffeɣ, mačči alammi d ass-agi. Am yefrax i neffeɛfeɛ, asmi nufeg deg igenni, di teẓgi nerwa amqelleɛ, gar wuccen d izirdi. Anda nedda mačči din ur nufi iman-nneɣ, nruḥ neǧǧa lwaldin, aɣrum neḍfer yečča-yaɣ, lɣerba d tifxet yundin, neɣreq deg-s teṭṭef-aneɣ. Tamurt si zik i tt-neffeɣ, mačči alammi d ass-agi. Paris. Paris mačči d tinna les cartes postales. Paris mačči d Champs-Élysées d la Tour Eiffel. Paris d amɣid n Boulevard Barbès, Paris d abrid n wi ǧǧan tarwa-s, Paris d ṣṣdid yebḍan ul d tasa-s. Paris mačči d tinna n les cartes postales. Paris mačči d Champs-Élysées d la Tour Eiffel. Paris d tazmert-nni n Uqbayli yettwazenzen. Paris d tidi n Ufriqi yettwaɣelben. Paris d aburjwazi d uɛebbuḍ-is yesseblaɛen. Paris mačči d tinna n les cartes postales. Paris mačči d Champs-Élysées d la Tour Eiffel. Paris d abistru yeswan temẓi ixeddamen. Paris d amiṭru i ten-yezzuɣuren am igugamen. Paris d lluzin isummen tifucal iɣallen. Paris mačči d tinna n les cartes postales. Paris mačči d Champs-Élysées d la Tour Eiffel. Paris ur tesɛi ara rouge, tettnahar aqeddam am weɣyul. Paris qesḥet am ifelfel, s uqraḥ-is yeqlajeḥ lefḥel. Si maḥyaf-is ireggel, rrṣaṣ yeṭṭafar-it am uwtul. Paris mačči d tinna n les cartes postales. Paris mačči d Champs-Élysées d la Tour Eiffel. I yessarden Paris d idammen yuzzlen, i yessulin Paris d tidi ixeddamen, i d-yeggran di Paris d maḥyaf i iberraniyen. Paris a mačči d tinna n les cartes postales. Paris mačči d Champs-Élysées d la Tour Eiffel. D ccwal i ɣ-d-iwwin deg mi neǧǧa tamurt, d ccwal i ɣ-d-iwwin xas ḥzen a tazemmurt, d ccwal i ɣ-d-iwwin asmi nesserbek tawwurt. Ur teččiḍ terbiḥeḍ ay ul, ur temniɛeḍ seg ccḥani. Am ẓẓebra gar yifḍisen, wi k-izeglen wayeḍ yewweḍ-ik. Deg wussan teddeggireḍ, tleḥḥuḍ ur iban sani. Truḥ-ak lbenna n tamment, d terẓeg i d-iqqimen, ay yeḍran yid-m a tarwiḥt, d aqejmur i tuɣaleḍ. Ay ul yezgan iḥebbek, ass-a tettwaḥebkeḍ. Tezzuɣur di leɛḍil, ussan ttzerbiḥen, ur teṭṭifeḍ la din, ur teṭṭifeḍ la din la da, d aḍu kan i d-tmegreḍ, d itbir temmezleḍ d asfel, nitni ddren, kečč tnegreḍ. D ccwal i ɣ-d-iwwin deg mi neǧǧa tamurt, d ccwal i ɣ-d-iwwin xas ḥzen a tazemmurt, d ccwal i ɣ-d-iwwin asmi nesserbek tawwurt. Cerreqraq uberreqraq, wa iɣerreb wa icerreq. Cerreqraq uberreqraq, wa iɣerreb wa icerreq. Teḍra-yaɣ am uberriq, deg unebdu kan i d-nettas. Beṭṭu ay yettiǧǧiq am ufrux yemmezlen. Beṭṭu d aɛewwiq am tɛekkumt ẓẓayen. Beṭṭu d lxiq am tmedlin izemmen. Cerreqraq uberreqraq, si zik nettuɛelleq. Teḍra-yaɣ am lqaf, si zik gar ucelqef. Si tmurt nennejla, akka ad afen iman-nsen. Wa yemmut, wa yenfa, akka i bɣan iramulen, tura nerra-tt i yisefra, d aya i ɣ-d-iṣaḥen. Cerreqraq uberreqraq, nettwet ɣer ssfeq, imi ur nesɛi amsewweq, tadukli-nneɣ tfelleq. Cerreqraq uberreqraq, wa iɣerreb, wa icerreq. Cerreqraq uberreqraq, akken i k-ihwa sewweq. Cerreqraq uberreqraq, akken i k-ihwa feqfeq. Cerreqraq uberreqraq, s ufus-nneɣ i nettwaxneq. Tufgeḍ si lɛecc-ik, tɣileḍ ad tafeḍ wayeḍ. Leqqaqit wafriwen-ik, affug ur s-tezmireḍ, ur tḥezzbeḍ i trusi-k, i waman n lebḥer tzegreḍ. Yeggujel umadas i ccna-k, d ẓẓḍeč i ɣ-d-teǧǧiḍ a s-nsel. Di ṣṣmayem n uɣecti teffɣeḍ, iṭij yesseḥseḥ deg uzal. Tewwiḍ abeḥri s wafriwen-ik, nekkni yenɣa-yaɣ weẓɣal. Teddiḍ d yefrax yufgen, tɣileḍ cennun am keččini. Wi tessen ma tetten aksum, neɣ ttmaččan am keččini. Ugadeɣ ad d-isuɣ laẓ deg-sen, ad k-qedcen d imensi. Tkecmeḍ tiẓgi, tarusi ur s-tḥezzbeḍ, ticerkett tettwandi, kečč fell-as terseḍ, mi k-ṭṭfen dayenni, ulamek i s-trewleḍ. Deg uzizwu unebdu, iself-ak lqebz. Deg uzizwu unebdu, terwiḍ aglilez. Deg uzizwu unebdu, d wuzzal d amberrez. Tettuɣaḍ temẓi-k iruḥen d asfel, ur uklalen wafriwen-ik i yezmeḍ ucekkel, ḥdaqreɣ ula d nekk, uɣeɣ-tent ar daxel. Asrifeg-inek ur yesɛi macahu, asrifeg-inek d gma-s uhummu, asrifeg-inek wissen ɣef wacu. Wissen d acu tḍefreḍ mi tḥaḥiḍ trewleḍ, wissen acimi tesrafgeḍ s agemmaḍ tzegreḍ, ahat s ilelli-k i tḍefreḍ neɣ tebɣiḍ ad tinigeḍ. Asrifeg-inek yegla yis-i, srafgeɣ ula d nekkini, srafgeɣ si teẓgi anida gezzmen iles i leḍyur, i wakken ur cennun seg yiles-nsen. Srafgeɣ si teẓgi deg-i wa yundi wa yeqqureɛ, nekk ur undiɣ ur qqureɛ. Srafgeɣ si teẓgi deg-i iṣeggaden ttxatalen, nekk ur zmireɣ i useɣli n tmegraḍ. Srafgeɣ si teẓgi deg-i ttɣewwisen igudar, ur sen-ttiliɣ d taqeṭṭiṭ ubiṣar. Ad d-yaweḍ wass, lqebz ad t-ikcem ṣṣdid. Ad d-yaweḍ wass, tifxet ad tessenqar, ad teṭṭef ulac. Ad d-yaweḍ wass, lbarud ad yellexs, ur yeṭṭerḍiq. Ad d-yaweḍ wass, ad tezziḍ ar lɛecc-ik, deg-s ad tawiḍ dderz. Ad d-yaweḍ wass, afriwen ad serrḥen, ad tafgeḍ deg igenni. Ad d-yaweḍ wass, ad tesrifgeḍ, ad terseḍ ɣef tciṭa n tzemrin. Ad d-yaweḍ wass, axerref ad d-yezzi, si tbexsist ad tneqbeḍ. Ad d-yaweḍ wass, ad tersuḍ rreḥba n ccna, si tnafa ad d-naki. Ad d-yaweḍ wass, ad d-yaweḍ wass, ad d-yaweḍ wass. Seg unebdu s anebdu i nettmeẓra. Ṣṣber a laẓ ar tameɣra, akka i tura. Nezga nettawi nettarra ur nerkid ara. Imawlan di tmurt, tarwa-nneɣ dagi, s wergaz s tmeṭṭut, nerwa-tent d tirni, ur nufi tawwurt ansi ara nɛeddi. Win yellan wayeḍ ulac-it, a bu snat bru i yiwet, nezga nettargu timlilit, wi bɣan deg-neɣ yewwet, teggumma ad tbeddel targit, ul ɣef tmurt i yettwet. A wi yufan, taḥbult ur tbeddu, taqejjut ur tettlaẓ. A wi yufan, ayen akk nettargu, ɣur-neɣ ad d-yaẓ. A wi yufan, ajrad ur d-ittnulfu, tili ulac aɣẓaẓ. Am uɛeqqa yessawalen, ulac win ara ɣ-d-islen, aql-aɣ nebḍa ɣef sin, azgen d away dihin. Xas nebɣa tuɣalin, i tarwa-nneɣ d acu ara d-inin? Ččurent wallen d imeṭṭawen asmi kkreɣ ad d-ruḥeɣ. Tennejla taḍsa seg wudmawen amzun d aẓekka i kecmeɣ. Tasusmi teɣli-d ɣef yimi, ur d-iqqim d acu ara d-nini. Si tmurt nebɣa neffeɣ, mi d-neffeɣ nebɣa nuɣal. D amɛebbar d lebɣi-nneɣ, ama d iḍ neɣ d azal, nḥar deg yiman-nneɣ, ttexmam-nneɣ d izumal. Anti d tamurt n medden, ma d tin deg-i nettili neɣ d tin ǧǧiɣ deffir-i? Ttemseḍfaren iseggasen, asteqsi deg-i yettɣizi amzun izdeɣ-iyi. Naddam yennejla ɣef wallen, tamurt deg-i tettezzi, tezga txuṣṣ-iyi. Ussan ttzerbiḥen, hemmjen si temẓi. Ccib, akmac n wudmawen, temɣer attan ɣef tizi. Ahat yiwwas ad nekcem, wissen ma yella ad d-yili. Ugadeɣ ara d-iqqimen di cclem, aɛeqqa deg-neɣ ur d-igurri. Ur d-qqaret, ur d-qqareɣ. Tuffɣa si tmurt am lmut. Ur d-qqaret, ur d-qqareɣ, ay yuɣen argaz tameṭṭut. Ur d-qqaret, ur d-qqareɣ, teɛreq tsarut i tewwurt. Wagi d asefru am akken i ttmeslayeɣ akked Lḥesnawi, acu s-nniɣ. Faḍma d Zahya ɣef i tecniḍ ɛeddant 40 ur zwiǧent ara. Atan irkeb-itent lɣiḍ, ilmeẓyen ur tent-id-xḍiben ara, ad ttargun am zal am yiḍ, ad aɣen ula d tamɣart di Fransa. Ula d tuddar d tyelmawin, awal kan ɣef trewla. Kečč, taɣribt-ik tban, nekni d iɣriben di tmurt-nneɣ. Wissen anwa ɣ-tt-idɛan, tamurt ur tḥemmel ara. Tenniḍ Lezzayer tethewwel, a mazal ur terkid ara. Zik tuffɣa s uqendur d ucekkar, ass-a s teflukin s ḥerraga. Yak tecfiḍ ɣef teqbayliyin yeṭṭfen tameslayt-nneɣ. Ass-a tugdi tewweḍ ar tudrin, tiɛerbubt teṭṭef akk luḍa. At Dwala ɣef i tecniḍ, din i yeɣli Masinisa, tuɣal akk d abiṭun tura. Truḥeḍ anda ur k-ttafen, amzun trewleḍ ɣef kra, tɛezleḍ di tegzirt ibeɛden, anda-kem a Lafrik n wadda? Ɛni d acu ɣ-d-tessukkseḍ mi trewleḍ fell-aneɣ? Txedmeḍ tin n Sliman Ɛazem, Neṭlen-k ur k-neẓri ara. Ṣṣut-ik yezga deg imeẓẓuɣen, d kečč i d llakul n lɣerba. Awal. Yella wanida gezzmen awal, yella wanida ssawaḍen awal. Yella wanida ur k-ttaken awal, yella wanida ur k-id-ittṣaḥ wawal, yella wanida ur k-id-ittali wawal, yella wanida ur k-d-ttarran awal, yella wanida ur ttaṭṭafen deg wawal. Yella wanida ččuren kan d awal, yella wanida ttfeẓẓen awal, yella wanida ara k-awin d awal, yella wanida bab n wakal kksen-as awal, yella wanida glan s wakal d wawal, yella wanida awal mačči kan d awal, yiwwas awal ad d-yini awal, ad d-yini awal, ad d-yini awal, ad d-yini awal. Rrwaḥ-agi. Rrwaḥ-agi d yir rrwaḥ, tcudd tbalizt tefsi. Rrwaḥ-agi d yir rrwaḥ, tecɛel tafat texsi. Rrwaḥ-agi d yir rrwaḥ, xas ayest-iyi. Nectaq udmawen, di tnafa i ten-nettwali. Tamurt tuɣal d tirga, dinna kan i tella. Tafekka dagi, allaɣ isewweq. Sin iseggasen ɛeddan, wis tlata ad d-iteddu, wa t-naf yedder, wayeḍ yemmut. Aṭṭan n lɣerba yerna-d waṭṭan n waṭṭan. Sin iseggasen ɛeddan, wis tlata ad d-iteddu, wa t-naf yedder, wayeḍ yemmut. Aṭṭan n lɣerba yerna-d waṭṭan n waṭṭan. Gezmen iberdan, ula ansi nɛedda. Gezmen igenwan, ulac tuffɣa. Gezment tlisa, ur d-ttaseɣ ara. Mer teqqim di lɛum, ad negzem sebɛa lebḥur. Mer teqqim di tikli, ad nezger timura. Mer teqqim deg waffug, ad d-nessemɣi afriwen. Ay ul-iw, ayes rrwaḥ, xas bru i wawal. Ay ul-iw, ttu rrwaḥ, xas gzem asirem. Nniɣ-ak, ttu rrwaḥ, ur d-smektay agujil ɣef imeṭṭawen. Nniɣ-awen, rrwaḥ-agi d yir rrwaḥ. Tcudd tbalizt tefsi, rrwaḥ-agi d yir rrwaḥ. Tecɛel tafat texsi, rrwaḥ-agi d yir rrwaḥ. Xas ayest-iyi. Aṭṭan. D aṭṭan yettanṭaḍ, d aṭṭan yettanṭaḍ, yewweḍ s agemmaḍ. Yesseɣli-d rrehba, aṭas i yenɣa. Yennulfa-d di Ccinwa, yewweḍ akk timura. Iguber imɣaren, yegla s ilmeẓyen. Akman deg uxxam, takmamt i yimi, akka i d aṭṭan, yeqḍeɛ d ajenwi, lxedma seg uxxam, ulac asiggi, akka i d aṭṭan, deg-neɣ yettɣizi, yekfa umsalam, wwet kan ɛeddi, akka i d aṭṭan, ur yettqili. Di tefsut useggas-a, d aṭṭan i yeǧǧuǧǧgen. Di tefsut useggas-a, d lmut i yettraḥen. Di tefsut useggas-a, d iẓekwan iqqazen. Ameqjun yessḍen i ihemmej tafekka, yekkat s tuffra, ur t-nwala ara, wissen ansi d-yusa, ma si lḥebs i d-yebra. D acu-t, d acu-t, d aṭṭan yettanṭaḍ, d acu-t, d acu-t, d aṭṭan yettanṭaḍ, d acu-t, d acu-t, d aṭṭan yettanṭaḍ. Tiqit n waman. Tiqit n waman tuɣal d timeqwa yeččuren tiregwa. Tiregwa ffɣent s asif, asif win yeṭṭef yečča-t, nekk deg-s kecmeɣ. Ɣliɣ deg urebbi n wasif, acu lɛum ara ɛummeɣ? Ɣliɣ deg urebbi n wasif, anwa afus swayes ara wteɣ? Ɣliɣ deg urebbi n wasif, yid-s zgiɣ ttemqellaɛeɣ, ad iyi-yečč ma ur s-rwileɣ. Teḍra-yi am akal, win ad d-yewwi usyax, asmi tejwer lḥemla. Tiqit n waman acimi tquddar? Tquddar tiqit asmi teččur lḥila. Tquddar tiqit asmi yeqqers uyeddid. Aman yenneɣlen yid-sen i nneɣleɣ. S laman n waman i teḥdaqer tasa, si tezdeg n waman ffɣeɣ s asluɣu n temda. Aman-iw luɣen deg-sen, udem-iw ur t-walaɣ, am ass-a ad bedden waman-nsen akken sbedden aman-nneɣ. Lliɣ am aman, wi ɛudden aman d laman, ɣileɣ aman d laman, ziɣ d timucuha. Wi ɛudden aman d laman, ur tufiḍ d acu yeẓra. Nekk xedɛen-iyi di laman, teẓram akka? Lliɣ am aman deg waman, tura seg-sen ffɣeɣ. Si tiqit n waman, ggriɣ-d di lḥemla. Lḥemla tezzuɣur, ur tettcuḥḥu ara. Asif ɣur teffeɣ, ur izeggel ara. Izmer akk aɣ-yečč wasif ma ntett deg uksum-nneɣ. Izmer akk aɣ-yečč wasif ma nettnezzih deg win yečča. Izmer akk aɣ-yečč wasif ma nefka afus n way gar-aneɣ. Win s-innan ur itett wasif, yekker izger i lḥemla. Nnan lebḥer yeḥcer, ula d asif iɛuned iman-is. Tiqit n waman tewwet-aɣ-d am ubeqqa. Tiqqit n waman tessaki-yaɣ-d si tnafa. Tiqqit n waman tesxerb-aɣ tirga. Tiqqit n waman tegla-d s lḥemla. Lḥemla tezzuɣur, ur tettcuḥḥu ara. Lḥemla tezzuɣur, ur tettcuḥḥu ara, ur tettcuḥḥu ara, ur tettcuḥḥu ara. Tizi Wezzu. A Tizi Wezzu, mačči akka i ɛuddeɣ ad teḍru, a Tizi Wezzu, Ṛebbi ireffed yesrusu, a Tizi Wezzu, ass-a tuɣaleḍ d agudu, a Tizi Wezzu, yeɣli ujeǧǧig n wuzzu. Amzal am yiḍ tessekreḍ, yernu s lkif tzeṭṭleḍ. Amzal am yiḍ tessekreḍ, yernu s lkif tzeṭṭleḍ. Lɛar deg-m d aɛemmer, seg wasmi i m-kksen leqder. Adrim yerra amdan d ulli, yeɣli-d lbexs ur nebni. Deg-m ttɛerrint timɣarin yernu ssaggadent tiḥdayin, di yal azniq i ttandin, am uglaf ara k-d-zzin, ur ttqadaren, ur ttqilin amsebrid ara iɛeddin. Izan fell-am ad ttzenzunen, deg-m negrent tmerqmin, ifḍisen ad sṭenṭunen, ulac annar ur bnin, deg-m negren ijeǧǧigen, d icebcaqen i d-ittemɣin. Lɣaci beddlen ssekka, yal wa ansi d-yusa. Tarwa-m d taberranit tura, s wiyaḍ i teɛmer lḥeḍra. Deg uzniq neɣ di lqahwa, d taɛrabt i heddren ass-a. A Tizi Wezzu, kkren-am s ahuddu. A Tizi Wezzu, kkren-am s ahuddu, kemm iquzmen rrṣaṣ s weẓru. A Tizi Wezzu, ziɣ izdeɣ-aɣ burekku, d mmi-m i kem-izzenzen s duṛu. A Tizi Wezzu, am ass-a am ussan yebru, nezga yis-m i nettargu. A Tizi Wezzu, amcum fell-as ad neddu, tarwa ad tekker i uzaglu. A Tizi Wezzu, anza n lejdud ad d-yettsuɣu, ur d-yewwi ara ad neknu. A Tizi Wezzu, mačči akka i ɛuddeɣ ad teḍru. A Tizi Wezzu, Ṛebbi ireffed yesrusu. A Tizi Wezzu, yeɣli ujeǧǧig n wuzzu. A Tizi Wezzu, a Tizi Wezzu. Yegguma yi-d-yas yiḍes, yejmeɛ-it-id akk wul-iw. Yegguma yi-d-yas yiḍes, ṭṭfeɣ leǧmeɛ d yiman-iw. Yegguma yi-d-yas yiḍes, ttemɛebbareɣ d usummet-iw. Amek ara d-yas yiḍes mi ara iseggx wul-ik? Amek ara d-yas yiḍes mi ara yerwi walleɣ-ik? Amek ara d-yas yiḍes mi ara d-temmektiḍ taluft-ik? Iḍes iṣaḥ-d win ihennan, iḍes iṣaḥ-d win irekden, iḍes iṣaḥ-d win yesteɛfan. Mačči kan d iḍes i yi-iruḥen lemmer ad teẓreḍ, mačči kan d iḍes i yi-ixuṣṣen lemmer ad tesleḍ, mačči kan d iḍes i yi-irewlen lemmer ad tḥetceḍ. Mer ččiɣ ul-iw ad iliɣ am medden, mer ččiɣ ul-iw ineẓman ur iyi-ttezzmen, mer ččiɣ ul-iw d acu ara yi-icewwlen? Yegguma ad yi-d-yas yiḍes, yejmeɛ-it-id akk wul-iw. Yegguma ad yi-d-yas yiḍes, ṭṭfeɣ lǧemɛa d yiman-iw, yegguma ad yi-d-yas yiḍes, ttemɛebbareɣ d usummet-iw. Yegguma ad yi-d-yas yiḍes, yegguma ad yi-d-yas yiḍes. Ḥanun zanun am umcic nnig lkanun. Ḥanun zanun awal gguman ad s-brun. Ḥanun zanun anda qqnen i berrun. Ur ttɛawad i yeɣsan asewwi, beddel tadyant a wlidi. Acu n tuzzya n tunnḍa-agi, berka asekfel n yiḍelli, aql-aɣ tura deg wass-agi, yuli wass, a winnat, aki. Teẓriḍ awal am uṣurdi, ṣerref-it anida ara iɛeddi. Ma yella testufaḍ-d keččini, nekk ur d-stufaɣ i tigi, lhiɣ-d d tuɣalin n tdukli, tɣaḍ-iyi, tseggx irkelli. Ḥanun zanun, am umcic nnig lkanun. Ḥanun zanun, awal gguman ad s-brun. Ḥanun zanun, anda qqnen i berrun. Asemmiḍ. Atan ad d-yuɣal usemmiḍ, a ɣ-d-yaf ad nettelwiwiḍ. Ad d-yeḥtef di tlemmast n yiḍ, kečč werɛad i d-tukiḍ. Yiwen ad t-id-yaf d acerriḍ, wayeḍ irebba aɛelliḍ. Atan ad d-yuɣal usemmiḍ, innayer, ad nezlu ayaziḍ, yiwen agris as iskikiḍ, wayeḍ iɣumm s ucettiḍ, igellil irkeb-it lɣiḍ, si laẓ yefsi am nnfiḍ. Atan ad d-yuɣal usemmiḍ, a ɣ-d-yaf am akken i ɣ-d-teǧǧiḍ. Atan ad d-yuɣal usemmiḍ, win yeɛran ur yettɣiḍ. Atan ad d-yuɣal usemmiḍ, yella wayen ara twaliḍ. Atan ad d-yuɣal usemmiḍ, yella wayen ara twaliḍ. Yella wayen ara twaliḍ. D aɛessas seg yiḍ, wunsen-iyi iɣerdayen. D aɛessas seg yiḍ, ṭṭlam yezzi-d d amsari. D aɛessas seg yiḍ, yernu ulac imensi. D aɛessas seg yiḍ, ala nekk d lfuci. D aɛessas seg yiḍ, medden ṭṭsen imir-nni. D aɛessas seg yiḍ, tamara teṭṭef-iyi. D aɛessas seg yiḍ, tezzi-d nnuba fell-i. D aɛessas seg yiḍ, tekka-d nnig lebɣi. D aɛessas seg yiḍ, am nekk am nitni. D aɛessas seg yiḍ, almi yuli wass fell-i. D aɛessas seg yiḍ, ur ẓriɣ acimi. D aɛessas seg yiḍ, anwi ɛusseɣ, anwi? Acimi ɛusseɣ ɣef yiḍ? Ɛni yeḥwaǧ aɛessas? Acimi ɛusseɣ ɣef yiḍ? Ɛni yugad tillas? Iḍ izmer i yiman-is, akken yeɣli ara yali. Iḍ izmer i yiman-is, lliɣ neɣ ulac-iyi. Iḍ izmer i yiman-is, yessen ccwal d tsusmi. Nekk izedɣen ass, ẓriɣ iḍ mačči inu. Nekk d-iɣlin di tillas, ur d-usiɣ s iḍarren-inu. Ɣef acu uɣaleɣ d aɛessas, ɣef yiḍ neɣ ɣef yiman-iw? D aɛessas seg yiḍ, wunsen-iyi iɣerdayen. D aɛessas seg yiḍ, ṭṭlam yezzi-d d amsari. D aɛessas seg yiḍ, d aɛessas seg yiḍ, d aɛessas seg yiḍ. Tafat. Ceɛleɣ tacummaɛt di tlemmast n yiḍ, texsi-yi tcummaɛt, tuɣal akk d nnfiḍ, tillas taberkant teɣli-d am ccettiḍ. Iḍ ɣezzif, tacummaɛt texsi, iḍ ɣezzif mačči d izli. Nudaɣ tafat deg urebbi n tillas, nudaɣ tafat iɛedda useggas, nudaɣ fell-as deg uzal qayli, nudaɣ fell-as seddaw tziri, nudaɣ fell-as anida tettili. Ṭṭafareɣ s wallen lejqayeq n tewwura, ahat tafat ad d-ffɣeɣ berra. Ṭṭafareɣ s wallen lejqayeq n tewwura, ahat tafat ad d-sɣerseɣ ar berra. Tafat ur d-tḍall, tawwurt tzemmem, rjiɣ acḥal, ifuk usirem, qqimeɣ am uderɣal yeddren s yilem. Acimi ulac tafat? Yella wi tt-iḥebsen. Acimi ulac tafat? Yella wi tt-iḥewṣen. Acimi ulac tafat? Yella wi tt-isnegren. Ṭṭlam yesseɣli-d tugdi, ur teẓriḍ s anda yettawi. Ṭṭlam yesseɣli-d tugdi, ur teẓriḍ ar melmi. Ṭṭlam yesseɣli-d tugdi, ur teẓriḍ anda yettawi. Anwa izedɣen di tillas? Anwa izedɣen di tillas d wi tturaren tiddas? Anwa izedɣen di tillas d wi tturaren tiddas? Amek i tessusmem, tafat teffeɣ seg wass? Anda-t wul-nwen, iṭij yenger ugar useggas? Nekk ur tedduɣ yid-wen, tafat ad nadiɣ fell-as. Nekk ur tedduɣ yid-wen, tafat ad nadiɣ fell-as. A tabexsist ujenǧar, fell-am bubbeɣ cceḥna. A tabexsist ujenǧar, fell-am wwiɣ lexṭiya. A tabexsist ujenǧar, tɣunza-yi taddart-nneɣ. Akken teffeɣ tsenṭit, taddart tga lexḍa, tisenṭit ur tettmačča, nekk ččiɣ tabexsist s tuffra, tqubel-iyi-d taddart merra, nnan rẓiɣ lexḍa, yewwi-d si taddart ad ffɣeɣ, tuffɣa n Adem si lǧenna. Lexrif yusa-d i uxerref, nitni mugren s lexḍa, lḥaǧ tezgel-it lexṭiya, yid-s acemma ur yeḍra. Mi t-ufan seddaw tbexsist, yenna d aslaf i sselfa. Mačči d tamgerṭ i nɣiɣ, d tabexsist i d-kkseɣ. Acimi wid yettxeṭṭin tezgel-iten lexṭiya? Mačči d tamacahut i d-wwiɣ, d tidet ay d-qqareɣ. A tabexsist ujenǧar, fell-am bubbeɣ cceḥna. A tabexsist ujenǧar, fell-am wwiɣ lexṭiya. A tabexsist ujenǧar, tɣunza-yi taddart-nneɣ. Ihi, wagi d yiwen usefru aneggaru, nessaram ur nesṭuqqet ara awal fell-awen. Azekka ad d-inqer yiṭij, ad nettu iḍ asemmaḍ, tafat ad tettfeǧǧiǧ, ad d-yaki ula d ablaḍ, s abrid ad d-yuɣal waɛwij, s asirem ad d-yili waggaḍ. Ur ttarrat azekka d aẓekka, kunwi yesmundlen ass-a. Yewwi-d ad tbeddel ssekka, ad aɣ-ffɣent akk tirga, iniɣem ad teffeɣ twekka, d nnuba-s ad tezzi ssaɛa. Azekka ad d-inqer yiṭij, ad nettu iḍ asemmaḍ. Tafat ad tettfeǧǧiǧ, ad d-yaki ula d ablaḍ, s abrid ad d-yuɣal waɛwij, s asirem ad d-yili waggaḍ. Azekka ad d-inqer yiṭij. Ihi, tanemmirt-nwen s waṭas, tanemmirt i gma-tneɣ ameqqran Ɛedlani, i ɣ-d-icebbḥen timlilit-agi. Tanemmirt aṭas. Asawaḍ ɣur-m ajeǧǧig. Tanemmirt a Ɛli, tanemmirt tameqqrant. Ẓriɣ ara kunwi, mais, ah? Qqaren wat zik d lmeḥna i yessefruyen, mais ass-agi nemmekta-d akk lhemm-nneɣ, tamurt-nneɣ. Tanemmirt a Ɛli ɣef tezdemt-agi isefra i ɣ-d-tewwiḍ. Akkagi tura nezmer, ma win yebɣan akka ad yesteqsi Ɛli, ma tesɛam isteqsiyen, ad tmeslayem, tqeṣṣrem akked-s ɣef wayen yeɛnan swa tamedyazt-agi ixeddem neɣ tamedyazt en général. Xaṭer, bon, yeɣra-ten-id, mais yal asefru yewwi-d akkagi kan, yesɛa ɣef wacu i t-id-yewwi, d acu i t-ijerḥen, d acu i t-iceɣben, amek a Ɛli? Akka. Voilà, ẓriɣ est-ce que tesɛam akkagi yella deg-wen yesɛan asteqsi, bac ad testeqsim Ɛli Ɛekkac. Tzemreḍ ad... Yella? Ɣef isefra-agi d-teslam ukli, est-ce que, qu'est-ce que ça, c'est-à-dire, acu tḥulfam? J'aimerais féliciter quand même Ali pour tout ce qu'il nous a dit, avec des mots simples, mais des mots forts aussi. On les a entendus, ces mots-là, on les a entendus. On nous a raconté beaucoup de choses. Mais arrivé à l'étranger, on les a oubliés, on les a mis de côté. Et aujourd'hui, vous avez tout ressuscité. Donc, je ne vais pas encore m'étaler là-dessus, mais ce que quand même j'apprécie, c'est que vous avez terminé sur une note très optimiste, l'espoir, se réveiller, voilà. Iṭij ad d-yuɣal, ad d-naki, et cetera. D win i nettraǧu. Surtout ɣef Paris, ur d ageffur. Voilà. Ad d-yuɣal yiṭij ɣef Paris. Ihi, nekk mi ldiɣ taktabt-agi, ldiɣ-tt, et à la page 61, aɛessas n yiḍ. Da qqimeɣ fell-as. Aɛessas n yiḍ, wagi ad d-nini. Vigile de nuit. Les rats me tiennent compagnie. Vigile de nuit, il n'y a que l'obscurité. Vigile de nuit, seulement moi et le fusil. Vigile de nuit, les gens dormaient. Vigile de nuit, pas de dîner. Vigile de nuit, l'obligation me tenait. Vigile de nuit, mon tour est venu. Vigile de nuit, comme les autres. Vigile de nuit jusqu'au lever du jour. Vigile de nuit sans savoir pourquoi. Pourquoi je veille sur la nuit ? A-t-elle besoin d'un vigile ? Pourquoi je veille sur la nuit ? A-t-elle peur du jour ? Pourquoi je veille sur la nuit ? A-t-elle peur de l'obscurité ? La nuit s'en sort toute seule. Elle partira comme elle est venue. La nuit peut se débrouiller toute seule, avec ou sans moi. La nuit est habituée, le calme et la violence, elle les connaît. Moi, habitant du jour, la nuit ne m'appartient pas. Moi qui suis tombé dans l'obscurité, c'était malgré moi. Sur quoi veille-je ? Sur la nuit ou sur ma personne ? Vigile de nuit ou celui de l'homme ? Nelḥeq-d ar dagi, non. Mačči la carte postale i d-nufa. Parce qu'il y a certains thèmes dagi i textar fell-asen, c'est très, très intéressant. Ur ten-sliɣ ara anda nniḍen. Je m'intéresse beaucoup à la poésie. Ur ten-sliɣ ara anda nniḍen. Paris, la carte postale, c'est vrai, c'est la réalité. Et aman aussi, comment tu as traité tiqit n waman, nsemmeḥ-as, nsell kan dagi kra isefra, neɣ n ccnawi, ɣef waman akken nniḍen. Dagi, tiqit-nni n waman, en fait, bah, ouais, certains poèmes, nxeddem akken que j'ai mis en musique. Même mi sen-sliɣ, oui, c'est, tenniḍ-d awal seg dinna, lqayet la poésie-ines, il y a des images. Bon, j'ai un peu l'habitude de travailler avec certains conteurs et poètes sur des spectacles. On met en musique des textes, de la poésie, des contes. Et je retrouve ça. Je retrouve ça, en fait, mkul asefru, voilà, il y a des images, c'est un film, c'est des films. Mais vraiment, tanemmirt. Parce qu'il y a des thèmes où c'est la réalité, c'est parce que des fois, il y a, bon, avec tout le respect, il y a une sorte de, Standard, en fait, et là, c'est le cri du cœur. Tanemmirt aṭas a gma Meqqran, ula d ferḥeɣ aṭas imi am akken d-nnan, s uvyulun-inek, tesneṭqeḍ-d isefra-nni, axaṭer imi tefkiḍ-asen ṛṛuḥ. Nekkini daɣen teẓriḍ, am akken avyulun-inek yenṭeq-d, d ul i d-ineṭqen, deg ifassen yenṭeq-d wul-ik, nekkini kif kif daɣen, am akken di tama-agi, ɣef tama neɣ ɣef Paris, axaṭer wagi ɣef Paris, win n Fransa, nekkini muqleɣ s tmuɣli n wid-nni d-ittruḥun zik, ttaǧǧan arraw-nsen, tilawin-nsen di tmurt. S tmuɣli n wigad i ten-nwala. Nekk ass-agi mi d-ruḥeɣ ɣer Paris ass-agi, ass-agi usiɣ d aturist, ass-agi Paris d les cartes postales, ass-agi Champs-Élysées d aḥewwas. Mais win akken yeqqimen di tmurt, tameṭṭut-nni yeqqimen di tmurt, argaz-is di lɣerba 10 snin, ur teẓri ara, arraw-is qqimen di tmurt, s tmuɣli n wigad i twala. Mačči yiwet n Paris i yellan, d ṣṣeḥ. Yal wa amek ara tt-iwali. Ma tɛeddaḍ-d di Saint-Michel, neɣ di la Sorbonne, neɣ di Sciences Po, mačči am win akken yellan di Barbès Rochechouart, yesɛa lekwaɣeḍ, yeggan kan deg uzniq, kul yiwen amek iwala Paris. Mačči yiwet i yellan. Nekkini walaɣ-tt s yiwet n tmuɣli n wid-nni yeqqimen di tmurt, baba-tsen iruḥ ɣer Fransa 10 snin ur t-ẓrin ara, netta tamuɣli-s i wacu i tt-twala. Am akka d-nniɣ, mačči yiwet n Paris i yellan. Ass-agi tettwalim ayen akka d-yeḍran tura, Paris-nni mačči d tinna n les cartes postales aṭas. Wagi d asefru uriɣ deg iseggasen n 80, atan mazal-it yedder. Di 80, ḥseb acḥal iseggasen ayagi. Tanemmirt tameqqrant a gma, tanemmirt daɣen i gma-tneɣ Ḥmed mi d-yenna seg dinna, am akka d-nniɣ, l'immigration si zik ma ad teffɣen, dɣa umi ttnadin, ttuɣalen ar tmurt. Ass-agi akken i s-yenna tinna Lḥesnawi, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-yas: "Tuffɣa uberriq, win iffɣen ulac tuɣalin." Tura am yilmeẓyen, am yimɣaren, ula d timɣarin ass-agi, as-tiniḍ ma tebɣam ad teffɣem, ad ak-inin ad neffeɣ. Imi am akka d-nniɣ, ma ad tiniḍ d aberrani, meqqar ili-k d aberrani ɣef ṣṣeḥ. Lɣerba, yenna-yas Si Muḥend U Mḥend, mi d lɣerba tura deg uqerru, gguleɣ ar nenfu wala leɛquba gar yilfan. Lɣerba tura, tura, meqqar ad nenfi wala leɛquba gar yilfan. Wagi d Si Muḥend i t-id-yennan, ad fell-as yeɛfu. Akken tanemmirt, am akken d-nniɣ, ula d nekk d ayen swayes ḥulfaɣ, je partage ce que vous venez de dire. Tanemmirt, merci. Quand on vous a présenté, on nous a dit que vous étiez journaliste. Quand vous avez commencé à dire un peu vos poèmes, j'ai dit oui, c'est un journaliste. Parce qu'il a le ton, il a la voix, il s'est appuyé quand la situation est grave, quand elle est triste et tout ça. Mais au fur et à mesure que vous avanciez dans vos poèmes, j'ai dit, mais non, c'est un journaliste, mais en même temps, c'est un grand philosophe. Vous avez les deux. Vous avez la poésie dite par un journaliste, mais vous êtes aussi des paroles pleines de philosophie. Et je vous dis bravo, parce que chaque mot pèse. Juste pour répondre à vous, c'est-à-dire le grand mérite, c'est à la langue et à la culture kabyle. Donc ce que j'ai, ce que je suis, c'est grâce à cette langue. C'est grâce à cette langue que je suis là aujourd'hui. Donc le grand hommage i teqbaylit, taqbaylit i d-wwiɣ sɣur yimawlan-nneɣ. Moi, j'ai rien fait. Wwiɣ-d ayen akken i d-wwiɣ di teqbaylit i d-wwiɣ, serseɣ-t-id deg isefra-inu. Donc moi, le grand mérite, je vous remercie pour le compliment, mais ce grand mérite i teqbaylit i yettmeslayen. D nettat i d-issawḍen ar da. Kunwi fell-as i d-tusam, nekk fell-as i d-usiɣ. Voilà, tanemmirt. Je voulais juste rajouter, si on revient un petit peu en arrière, Dda Lmulud Mɛemmri, des années 80, en 80, asmi iruḥ ar Tizi Uzzu bac ad ixdem une conférence sur quoi ? Sur la poésie ancienne, la poésie kabyle ancienne. Ur t-ǧǧin ara, ils l'ont pas laissé faire une conférence à l'université Tizi Uzzu, ad ixdem une conférence ɣef la poésie, l'ancienne, la poésie n Si Muḥ Umḥend. Ẓriɣ lejnan d imferred, d imɣis yessiged, ma tbet Allah d rrezq-is. Bniɣ ṣṣur iḥejbed, tawwurt deg-s tɣelq-d, aɛessas deg-s ur yeṭṭis. Tura yenfel ass-d, asiɣ deg-s yewwet-d, iruḥ ur iban later-is. C'est quoi ça ? Yeɛni ulac deg-s n politique, ulac acemma. Ur t-ǧǧin ara ad ixdem, ad ihder ɣef isefra n zik n Leqbayel. C'est vraiment, on est en plus dans une université. Alors, je vois pas le problème, ça veut dire que asefru, ça veut dire qu'asefru yesɛa azal ameqqran. Asefru yesɛa ṛṛuḥ, ṛṛuḥ n teqbaylit. Donc, nebɣa ad mḥun akk ṛṛuḥ-nneɣ. D acu ara d-yeqqimen? Asefru. Aru ay ameɣbun, aru, anef-as i wul ad yettru, i wakken ad d-yawi asefru. Di lkaɣeḍ ad teg leqrar, ad yewzen am uzrar, wa ad yeǧǧuǧeg s liser. Tayri. Tayri fell-as d aɛessas, ur ad yettergigi yal ass, akken aɣbel ad ihudd ɣef lsas. Ma xuṣṣent imeslayen neɣ tebɣiḍ imaynuten, yella ssuq di temdinin, seg-sen ad d-tawiḍ aɛwin. Ma d ayen yellan d aqdim, muqel kan di tudrin, mazal llant temɣarin, seg-sent ad d-tawiḍ aɛwin. Yettkemmil, mais bon.